Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ ацы аз республикӕйы районты араздзысты ӕмбырдтытӕ. Сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайынц, муниципалон хицауад йӕ куыст куыд кӕны ӕмӕ социалон арӕзтады объекттӕ цы уавӕры сты, уый сбӕрӕг кӕнын. Сӕ балц райдыдтой Мӕздӕджы районӕй. Бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны арӕзтад ӕмӕ Луковскӕйы станицӕйы цы поликлиникӕ ис, уый ног корпусы цӕттӕдзинад. Бӕлвырддӕр ма уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Фыццаджыдӕр ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты арӕзтад. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ бӕстонӕй ӕркастысты. Станицӕ Луковскӕйы аразынц сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Мӕздӕджы та бынӕттон поликлиникӕйы корпустӕй иуы арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Районы ахсджиагдӕр хъуыддӕгтыл ӕрдзырдтой администрацийы ӕмбырды. Ӕрдзырдтой цӕрджыты заууат хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны фарстайыл. Ныртӕккӕ ног цӕрӕнуӕттӕм рады лӕууынц 166 бинонтӕй. Уыдонӕй 15-мӕ ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ис. Министерство ЖКХ подали данные документы. Уыцы фарстайы фӕдыл цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрад хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кодта, фӕлӕ фарста лыггонд нӕма у. Фарон цыппар бинонтӕн баивтам сӕ цӕрӕнуӕттӕ. Уыдонӕй иуӕн радтам хӕдзар, ӕртӕйӕн та ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ӕмбырды ма ныхас кодтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады райхалинаг фарстатыл. Районы донцӕуӕн хӕтӕлтӕн сӕ 70% баивинаг сты. Хъӕутӕй ӕртӕйы ӕрдзон газ нӕй. Уыдон сты Хуры хъӕу, Люба Кондратенкойы ӕмӕ Кусовойы хъӕутӕ. Кто на дровах, кто... Цӕрджытӕй чи сугӕй ӕндзары, чи та пропанӕй. Йӕ бон кӕмӕн куыд у, афтӕ цӕры. Алы аз дӕр адӕмӕн ӕндзарынмӕ радих кӕнӕм хъӕдырмӕг. Ацы аз Мӕздӕджы районы райрӕзтадӕн радих кодтой 1 миллиард ӕмӕ 2 милуан сомы. Уый та фаронимӕ абаргӕйӕ дыууӕ хатты фылдӕр у. Уыцы хцайы фӕрӕзты руаджы районы ахсджиагдӕр фарстатӕ аиуварс кӕндзысты. Фидӕнмӕ фӕнд кӕнынц 46 уынджы дзы фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын. Главный вопрос, который мы хотели обсудить. Абоны ӕмбырды сӕйрагдӕр фарста уыд адӕмы социалон ахастдзинад. Бирӕ ахсджиаг фарстатыл ӕрдзырдтам. Уыдоныл хъуамӕ иумӕйагӕй бакусӕм. Хицауад ӕмӕ ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕн сӕ сӕйраг нысан у адӕмӕн хъӕугӕ уавӕртӕ аразын. Мӕздӕджы районы фарстатӕм фарон дӕр бӕстонӕй кастысты. Ацы аз дӕр ӕм хъӕугӕ цӕстдард уыдзӕн. Ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ дарддӕр фӕнд кӕнынц районтӕ бӕрӕг кӕнын. Хъуысаты Мадинӕ, Тинатин Музашвили, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.